Tini swrang salni phung jorao Khowai hangkorni bisingo khopjak Champawar thanani bisingo kwlainai Hatimara amchaio khungsa Tata mini carrying malkhungno guri tonglaimani nuklaimani amchaini lukurok. Amtwi khe guri tongmani nuklaiwi siniya nukya malkhungno koktwma rohormani Champawar thanao. Oboni logi logino thanani police rok phaiwi rutukmung khaikhe haiya khe ba checking khlaikhe o malkhungni bisingo romjago 130 kg hai siddi kwranrok. Amtwi koktwma manwi logi logino patimung thaio phai sokpaio haiya khe ba o siddi manjakmani thaio phai sokpaio Khowaini SDPO. Boni bisingtwi saimanjakha, romwi manliya khoroksano bo, phiyaba 130 kg hai siddi kwran o malkhungo manjakha hinwi sawi khwnarikha bo. Oboni logi logi chwng bisingni koktwma twi saimankha, amtwi khe o amchairogo siddi kwranni baniya khlainairokno haiya khe ba amtwi amchaio siddi kwran haiya khe ba raida chaya twi yak tun khlainairokno daktino romjagwi mano hinwi haiya khe ba rutugwi kari mano hinwi bisingni koktwma twi chwng saimankha. आज अराउंड 7:30 AM मुझे एक कॉल आया था, एक सीक्रेट इन्फॉर्मेशन मिला था कि एक अबैंडन्ड गाड़ी यहाँ पे छूटा हुआ है अराउंड चंपाहावर PS के नज़दीक। तो I, along with OC PS, went to the place, raided it and searched it. और एक mini truck, Tata mini truck, इसके अंदर, इस कैविटी के अंदर अराउंड 130 केजीज़ ऑफ गांजा मिला। Added to it, we also found out two Assam registration number plates. So बहुत जल्द हम लोग इसके पीछे जो है वो निकाल लेंगे। The investigation is on progress और डिटेल्स में बाद में, after investigation, we'll let you know. Thank you. आज अराउंड 7:30 AM मुझे एक कॉल आया था, एक सीक्रेट इन्फॉर्मेशन मिला था कि एक अबैंडन्ड गाड़ी यहाँ पे छूटा हुआ है अराउंड चंपाहावर PS के नज़दीक। तो I, along with OC PS, went to the place, raided it and searched it. और एक mini truck, Tata mini truck, इसके अंदर, इस कैविटी के अंदर अराउंड 130 केजीज़ ऑफ गांजा मिला। Added to it, we also found out two Assam registration number plates. So बहुत जल्द हम लोग इसके पीछे जो है वो निकाल लेंगे। The investigation is on progress और डिटेल्स में बाद में, after investigation, we'll let you know.